is sprálam bheith rinca sa boga sa léimt, agus is sprálam an ceol hain leis, as uaireanta má tháinig brónach nó crosta, is bheith just rinca agus bram níos fearr tréis. Well, is sprálam bheith roithíocht agus a péintáil as dem alíonn, agus is sprálam bheith gimmert le a hamster, ach an ceann is fearlam ná ballet. Is sprálam an áitá dún chuoin, mar is sprálam an airge agus na tráid agus an blascéadaí agus tháinig daoine an níos chuma. Thosníos mar nar bhís chábhlaíon díos bhís nachmór trí, agus thosníos mar thosnig mo gur fuair as heasta go mé dhéanamh lé. Má bhún tóir tearadóir bíonn si a carúla man bhfuair thosaí anna bhá tugann si spreag a mórdom, agus bhí me cleachta le mar de fuair Catalína, agus duine nó de fuair eile muiríonn ballet chuma. Well, bíonn ghanú 3 round gach seachtain cúpla uair chloig, agus caithim timpeall lethúir chloig nó uair chloig ar cleachta gach lá ag go ballet. Chun na bheith de ballerina ní bhfuidir bheith aclaí agus flexible as láidir, ach ná an tú á dhéanamh fáinte níos láidre, agus duine chalíní don chud is smói, agus féile buchalí a dhéanamh chomá. De an ní dhéanam míad féin sos na rincí, just daspáin ar mún tóir dúinead, ach lábháin ar scolbhí mar den tionscanmh gur láidir náisiúnta na man, agus fiúchas ballerina bhí si dáil, agus Alicia Alonso a bannam de, agus thug si inspiráid mórdam. Sinné mo cha bhaimsere, tásúla go minidir sása bhas. Slán!